Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Joyo Alkes. Kami adalah perusahaan kami adalah bergerak dalam bidang alat kesehatan dan tabung gas industri. Kali ini kita akan unboxing walker alat bantu jalan yang versi lipat dengan bahan aluminium. Mereknya Juara. Oke, kita akan cek bagaimana cara menggunakan walker alat bantu jalan aluminium yang bisa dilipat dengan merek Juara. Harganya sangat murah, yaitu Rp265.000 karena termasuk cukup murah di Shopee. Anda bisa cek Shopee kami dengan ID Joyo Alkes. Monggo silakan, kita akan unboxing. Jadi ini walker alat bantu jalannya seperti ini, tampilannya aluminium. Kalau kita kayak gini kan, dicembengkan gitu, nah nanti bisa paten seperti ini. Pergerakannya bisa zigzag ya, zigzag, cukup enak ya untuk pergerakan pasien yang membutuhkan alat bantu jalan ini. Kan harganya juga sangat murah, yaitu Rp265.000. Nah, kalau mau dilipat lagi, di tengah ini ada pencetannya ini. Ada pencetannya. Nanti bisa diingkupkan lagi dan akan mingkup dilipat seperti, karena ini walker alat bantu jalan lipat. Dan juga bisa ditinggikan atau dipendekkan sesuai dengan kebutuhan ya. Di sini nanti ada, bisa ditinggikan, tinggal pencet saja. Nah, maksudnya di tangan kanan pegang sini lalu kita tinggikan. Nah, kita coba meninggikan lebih 3 ya. 1, 2, 3. Di sini juga ada 3. Maaf, ewoh sekali jadinya saya tidak bisa leluasa. Oke, 3. Ini juga 3 ya. Lalu kita cembengkan lagi, tinggal buka seperti ini. Otomatis mengunci sehingga bisa langsung digunakan ya. Cukup mudah penggunaannya dan harganya sangat murah, yaitu Rp265.000. Bagi Anda yang membutuhkannya bisa cek di Instagram kami Joyo Alkes, atau bisa juga mengunjungi Shopee kami, marketplace kami dengan ID juga sama Joyo Alkes. Bagi Anda yang berlokasi di Solo, kami juga tersedia di wilayah Solo, Sukoharjo, Karanganyar, Wonogiri dan sekitarnya. Terima kasih. Saya dari Joyo Alkes. Salam sehat luar biasa dari kami Joyo Alkes. Terima kasih.